rumah panjai kitai. Nya alai terubah tu baka selama ku meri selamat betemu baru enggau bala kita peninga mayuh ku udah sampal duduk ba ruai rumah panjai pengingat tuai kitai tu laban kitai deka ninga ka cherita empari tempan besi tu ba tusun ke 69 sekali tu. Nyadi tusun ke dulu agi hari tu kita udah ninga ka cherita tu ba senentang Kunchit Kemali ke bejaku madah ka pemutus jaku seduai bini iya ke nyau matak jaku semaya ke udah disebut iya dulu maya anak seduai iya lemai ke lenyau suba. Sida serumah taja pia tadi nadai berani siku mantah jaku iya nya laban semua sida iya takut magang ka Kunchit Kemali. Inah sumbu kedang nemu utai ke disebut menyadi iya nya salah ne. Dia enda berani nekup iya. Serumbu sumbu tu tadi berupai endar enda setuju lebuh nya. Tang iya nya, nya meh nadai ati enda berani muka mulut iya. Nyadi bala sa uyu sa kanyan sida labuk enggau semua sida ke ari setak ili lima pintu nya tadi. Sama betelai magang enggau pangan diri. Entah enda nemu meh kitai nama kini utai ke disebut sida iya betelai enggau pangan diri. Nyadi lebuh sida ke gempuru mending ke jaku Kunchit Kemali nya tadi dia tudah ake tuai Selumbung nadai enggau redia iya, iya tu nya tinggal din ba ruai sida uyu betundi enggau bala uchu uyu din. Nyau kepuas sida ka sama enda keretik dia diuyu tadi lalu minta diri bejaku uhh unggal apai endo tau ku nyebut utai seleka dua kinih pia ku tudah tuai bejaku ari endur ke duduk jauh ari ruai kunchit kemali nya tadi. Tang semuti ke dinga jaku iya ari ruai Kunchit Kemali nya. Ninga uyu minta diri bejaku ngagai Begaing dia semua sida ke ari ulu lalu merening ngagai iya magang. Nyadi sida ke ari setak ili nya sama narai emperengu siko sida iya. Deh bejaku meda enggau uyu. Ti nuan bisi utai ka disebut. Pelaba ku nya. Tentu nuan enggau semua kita ke ari ili nya sigi mantah jaku ku nya magang. Enda pia iya? Ku Kunchit kemali bejaku sambil merening ngagai uyu. Pei nya garang mua iya nemu deh. Uhh ukai iya pia unggal. Ukai tak nyengala mantah penemu nuan nya tadi deh. Tang asai ba penemu kami deh. Enti kena sigi raja berani tuai kitai da menua tu. Enda patut ngembuan penemu batak asur baka nya unggal. Ujung ujung ila deh orang enda arap ke nuan agi laban nuan enda nitih ka pemutus penemu ke udah digaga diempu. Ku yu jaku. Nya meh ku jerita deh udah ke ninga jaku uyu nya tadi. Dia deh kunchit kemali tak berupai tekenyit sereta ngat mua iya. Iya lalu bepusin anu iya nya tadi duduk. Laban iya ke duduk dan ninga jaku uyu nya tadi lalu nguyang ke mua iya ngagai uyu tunga kili kian. Nuan unggal uyu. Tanyu merani kediri dek bejaku diatu neh mantah penemu aku. Aku ke empu anak ukai di empu anak. Ni ku aku meh. Ti di nya sayau ke tuai iya ke nyuka parai nya. Lapa ngasuh jadi enggau anak di empu dah. Ti di ka bemenantu ke iya. Nuan bisi meh anak dara enda baka ke nadai deh dah. Kiruh ke ngiga indu bukai dah. Kita tau betampil. Laban kita nya sigi orang umang, orang kurang, orang merinsa, orang mesena. Sigi kita diau ba ujung jungkar diau ba tebelayar. Iya ti kita rili nya majak nyakal penemu aku. Kita sigi dasuh ke pindah kita. Enda tau enda pindah kita. Ti kita enggai pindah, kita ke bunuh magang kita. Ba iya kita nya enda ukai kaban belayan ukai suku juru aku ari suba. Kita nya sigi orang bukai. Sigi orang tasah, orang rebah, orang kampar, orang layar. Nya apai suba ke nelap deka nerima kita nya begulai enggau kami ditu. Ku Kunchit kemali, jai amat jaku iya malam nya. Nya meh semua sida lima pintu ke resetak ili nya. Sama angat magang pending ninga jaku Kunchit kemali nya tadi. Reti jaku iya ditu ira kita ninga tadi nya. Bala Sauyu tu suba datai lebuh maya apai iya nyadi tuai rumah. Nadai ga orang ke empu cherita tu madah ke sapa nama apai iya. Nya alai kitai ngira nya tadi. Manah apai Kunchit Kemali tu suba enda baka penemu iya deh. Ni ku nuan munggal ti jaku nuan nya udah ngenyai nya enggau kami ke hari ili tu. Ti nuan ngasuh kami pindah. Pindah ke kami laban kami tu sigi orang merinsa, orang mensena, orang umang. Nadai pengelantang, nadai pengeraja, nadai pengaya enda baka nuan deh. Tang taja pia unggal, merinsa pan kami, jai pan kami, kampar rayar pan kami ku di, bisi meh kami Petara ngemata ke kami. Enda kami tu merinsa belama ila unggal peda tau kingat ke dih. Munyi ku jaku orang tuai unggal menarat. Taja pia lama udah bulat enda jeriah iya ila. Tak ngerayap lalu empakap batang tapang. Jani unggal kingat ke dih ku jaku aki kitai munya. Taja iya lama udah rimpi. Enda jeriah iya ila. Ulih mangki ngelinggang dulang. Pia ku uyu eh. Pama diri uyu tu nemu kita lemai nya nimbal kunchit kemali. Au ninga saut uyu nya tadi amat tak melut mata begayung weh. Nya aram kitai semua kitai lima pintu kari ili pulai magang kitai. Kitai tu ga orang umang orang kurang. Orang tasah, orang rebah. Kitai ke ukai amat rayat iya. Pindah meh kitai ari tu ila. Ukai nadai tanah alai kitai berumah deh besai dunya tu ditu. Pia ku yu iya perlu angkat. Meda iya angkat dia di sida bukai perlu angkat magang nitih ke iya. Eii purai meh kita alai. Orang bangar, orang sial. Kita nya ngasuh ku tusah. Mai penyial ngagai rumah tu. Ku Kunchit Kemali merak sida iya. Nyau meletup jaku iya nya tadi. Meda uju enggau semua sida ke rili tak sama sereta angkat magang ninggal ke sida ke berandau nya tadi. Nya alai ku jerita iya muyu enggau bala iya angkat deka mulai kediri ngagai ruai sida empu da setak ili din. Dia da pintu kunchit kemali lalu tukang iya. Peda talu pansut anak iya endu dara lemai ari bilik. Meda iya pansut iya da semua sida ke duduk deruai lalu merening iya megang. Lemai ke pansut nya tadi lalu bejalai nitih ke sida uyu iya ke udah angkat bejalai dulu ngagai ruai sida silik. Nai ke kini dah anak. Pia deh. Ku indai iya perni nanya Lemai. Kin pulai ngagai bilik laki aku. Nya orang ke udah temu kelalu mai aku pulai nya meh laki aku. Apai empu udah ngaga semaya nya deh. Ba mua orang mayuh. Ni iya tau matak jaku iya baka nya. Pia ku Lemai weh. Ninga saut Lemai nya tadi dia dah kunchit kemali lalu angkat iya mansang ngagai Lemai. Nyangka nya ka nagang iya kini ka narit iya pulai baru kini. Indai Lemai perlu angkat mega. Sama nitih ke laki iya ka nagang anak seduai iya nitih ke bala uyu ke pulai ke setak ili kin. Tang bedau sempat apai enggau indai iya datai ba iya dia di Lemai lalu belanda iya nyata nitih ke bala sa uyu. Maya nya bala sida uyu sigi nyuka datai ba ruai sida iya empu. Aaa meda utai ba kinya tadi orang penyu begau deh. Nyau mayuh sida ari setak ulu nitih ke kunchit kemali ke deka ngambi anak inya pulai. Meda orang nya tadi nyau begau beterudus mansang ngagai setak ili dia daki tuai selumbung ke duduk ba ruai uyu tadi lalu angkat bediri tudah tuai. Dia iya meda lemai tebelanda pengabis tulang iya. Mansang ari setak ulu nya tadi ngagai sida kili pia agi. Selumbung lalu bediri ba tengah ruai. Sereta iya datai ba aki tuai nya tadi dia lemai lalu meremi sereta lalu merap betis iya. Tulung aku empari tulung idup ka aku. Aku mati idup ku sigi nitih ke nuan. Pia ku iya sambil nyabak. Meda baka nya dia daki tuai nya tadi lalu ngasuh lemai tama ke dalam bilik sida uyu. Menyadi rangau ke biak pan lalu narit lemai nya tama ke bilik. Maya nya dia kunchit kemali enggau bala iya perlu datai ke dia neh. Ni anak aku. Kita ne tunda nyerah ke pulai ngagai aku. Ti kita enggai ke bunuh. Pia ko Gayeng meletup nyawa iya. Nyadi bala sida uyu enda memunyi, enda engkebut, enda engkeretik. Sida sama bediri ba ruai dia semak mua pintu. Tang nadai bejaku seleka. Meda bala sida uyu tadi enda nyaut iya, dia kunchit kemali pan lalu ngeransi iya. Iya perlu ngentak ke kaki iya ba ruai dia tadi peda kenu tak tekebus gelegar ruai uyu rentak ke kunchit kemali nya ngena kaki iya. Udah nya iya lalu mansang ngagai mua pintu laban iya endang nemu anak iya udah tama dibilik din. Meda baka nya ake tuai selumbung eh ke bediri semak mua pintu nya tadi maya nya. Pan dia mega enda ke kebut diri. Datai iya ba mua pintu dia kunchit kemali lalu deka maut pintu uyu nya tadi. Sereta jari iya terengkah ba pintu nya lalu deka maut iya dia aki tuai selumbung perlu nangkap lengan iya ngena sepiak jari. Sepi kunchit kemali. Lengan iya tak enda beguyat weh. Nyu asai ke dikepit orang ngena alu. Iya nguji ngesai ke tangkap aki tuai nya tadi tang meta ulih nama nya enda ulih gusak iya. Orang ke dia sama ngenua magang meda pengering aki tuai nya nangkap lengan kunchit kemali ngena jari sepiak aja. Nyepi lengan iya tadi enda ulih lepas ke iya dia dikunchut kemali lalu ngasur ke jari kiba iya deka numbuk mua aki tuai selumbung. Au terus sempat ke jari iya terengkah ba mua aki tuai nya tadi. Sepi udah ga ditangkap aki tuai nya ngena jari iya sepiak. Iya mekunchit kemali nya tadi udah nya ku jerita bendar iya bendar amat iya ka ngelepaska kedua-dua jari iya nya tadi. Tang meta enda ulih ah. Kebut enda meh. Anang ke ulih mih jaku kitai weh jari ga dua iti nya meh baka ke kepit orang ngena alu nadai begusak sekali. Pama pengering kunchit kemali kita udah ninga cherita tu dah. Sigi tan deka landik ke orang di menua nya iya tu pemadu kering sereta berani. Lebuh iya ke nangkap lengan kunchit kemali kedua-dua piak nya tadi dia orang berati ke gamal aki tuai nya. Tan nadai beleman tang baka ke enda iya nya tadi. Tang lebuh sida meda kunchit kemali lalu enda ulih ngelepaska diri. Dia semua bala iya ke nitih ari setak tadi pan lalu nadai berani siku mansang ke mua nyaup kunchit kemali. Sumbu sigi enda ke kebun iya nya tadi bediri di belakang. Tak baka kena ibuh tudah tuai. Dalam ati iya din nya tadi iya enda nemu aki tuai nya ukai sembarang orang. Tang sumbu tu enda ulih madah. Ati iya udah ditutup, udah dikunchi deh. Nyau kelama udah nya dia da ake tuai nya tadi lalu bejaku enggau begayeng. Kachai ijai igat. Agi majak ka jejai deka tama ke bilik deh. Taja pan nuan tuai. Di menua tu. Ngumbai diri raja berani. Nuan enda tau tama ngena jalai kasar baka tau nuan. Nadai adat. Di patut nemu agi deh. Laban deh tuai ditu. Semua adat patut temu iya magang. Tu ukai bilik nuan peneka ati ditama. Taja pan kami orang merinsa. Kami orang miskin. Nadai guna ba nuan. Tang enda tau mende peneka ati ngaga kami begitu. Kami tu mensia metu igat. Kitai sama bisi petara ngemata ke kitai. Nah, kati deh. Dei agi majak deka tama tau ke dei mulai kediri. Jadi majak ke deka tama alai ku nya mulas ke lengan ditu mimit da agi. Tang ti jai tu ka mulai kediri aku ngelepas ka lengan ditu ka. Pia ku aki tuai serumbuh tadi weh bejaku enggau kunchit kemali. Tang kunchit kemali nya mengkang enda memunyi ati iya din endang sigi deka ngambi anak iya nya pulai. Tang iya enda ulih tama ke bilik. Enda ulih bus ari pintu nya tadi. Meda ake tuai nya lalu enda ulih ngelepas uhh kelengan begayeng kedua-dua iti nya tadi pia disumbu lalu bejaku ari belakang begayeng nya tadi. Umbas umbas nya iya umbas lengka kami lekan lengan apai endu nya. Legi kami mai iya pulai enda iya majak tama ke bilik kin deh. Pia ku sumbu bejaku. Indai lemai pan mega nyau nyabak semak laki iya dia. Iya nyuruh rauh ngasuh anak iya pansut ari bilik nya pulai ke setak ngagai bilik sida iya empu. Udah ninga jaku sumbu nya tadi dia aki tuai nya engka nya berasai sinu kini iya. Sebedau iya ngelepas ke lengan begayeng kedua-dua piak dia aki tuai selumbung dulu bejaku. Udah aku ngelepas ke lengan ti tau dugai. Nyuan nya tau pulai ngagai wai tempo ke lalu anang ngachau kami ke dijai tu agi dah. Ti nyuan agi ka datai lalu ngachau kami. Pedih ke utai deka dasai ke dei ke dudi tu ila. Ingat ke jaku aku tu. Tang ke ditu nyangka tu dulu meh aku ngasuh dek nyepi utai. Pia ku iya madah kunchit kemali. Au meh enda ku ngachau kita agi. Tang minta kasih ke kita anak aku anjung tauka pulai pia ku tudah tuai bejaku nyaut aki tuai nya tadi. Kami nya ngayung iya pulai laban iya datai kitu kai jambi kami. Iya datai kediri iya empu dah. Iya udah madah ke nuan tadi enda. Tu kati ku tu ka munyi nya enggai nyadi iya. Ku aki tuai nya nyaut iya. Udah nya baru iya lalu ngelengka ke jari kunchit kemali kedua-dua piak. Nya mudai nya ku jerita weh nyau ke jemi mua turah kunchit kemali ngetik ngetik ke jari lengan inya tadi deh. Laban nya pedis endar udah dikanchin udah dipulas kaki tuai nya tadi. Peda kenu nya mirah lengan iya laban bekau tangkap aki tuai nya tadi. Balat endar. Udah nya tadi dia kunchut kemali enggau semua sida ke datai ari setak ulu pan lalu mulai kediri magang. Tudah indai lemai agi nyabak ra rauh minta anak iya pulai ke bilik iya kin. Tak sepemanjai ruai nya mih iya udah ninggal ke ruai sida yu nya tadi. Iya nya enda segi rauh rauh nyabak kin ke pulai ngagai bilik iya empu. Lebuh amat meh kenuai apai dini anak ngumbung di nya. Tai nemu ulah di meka nya semua kepa ke ngirung ngumbung di nya. Pia deka sekeda ari rempah leka sabak tudah tuai lebuh ke nengah ruai nya tadi. Bini sumbu lalu narit iya ngiring iya pulai terus ngagai bilik sida iya empu. Amat nyu semadi tudah tuai ku jerita weh mulai kediri udah nya. Lebuh iya datai ba ruai ampu udah nya dia dikunchit kemali lalu ngeransi iya. Iya pedis endar ati meda anak iya kerari nama kediri ngagai bilik uyu laban nitih kaki tuai nya. Pia mega iya nya agi ngenatka kedua-dua lengan iya ke agi pedis endar. Ka udah ditangkap udah dipulas kaki tuai serumbung tadi semak mua pintu. Iya mengkang enda arap ke aki tuai nya bangat ngenuai nya deh. Pendiau nya ku iya kati-kati ulih nangkap jari iya enda ulih kesai ke iya. Pak pendis ati iya dia deh begaing endang tak nadai ati bukai udah nya. Tang meta betati ngiga jalai kena iya munuh aki tuai nya. Tak barang jalai ku ati iya. Nya meh ku jerita weh engka nyau kepuas iya ke berunding dia dikunchit kemali kemali tu tadi lalu ngambi nyabur iya. Iya pa lalu ngansah nyabur nya. Nya bala asa sumbu sama enda munyi magang sida. Meda ulah iya bansa nya. Sida iya mega irau endar ati berunding ke nama utai ke deka dikereja iya enti udah ngansah duku nya tadi. Engka sumbu tu nyau nangi ka kunchit kemali nyetak ngereja utai ke enda manah. Dia iya lalu mansang ngagai siku nya ke benung bendar amat ngansah duku iya. Malam hari nya nemu kita bukai siang nya. Iga nuan ti nyu beransah ke duku deh malam tu apai endo ka kini ne ku menyadi iya nanya. Kini agi tina ka mumpung pala ari tuai nya enda patut rekung ai nya besarung ke besi nalah taja re ngena nyabur aku tu. Ti agi baka kulit kitai mensia tu ka ke ni pan pemisa kebal iya putus merekung inya aja meruku tu. Kai bendar nemu aku tu ke bejuluk duku tu dah. Kai duku sengapa tu. Tu meruku. Kedibuan hari munya kumbai tangga sebayan melintang. Nya bisi kena nambah kebuah ranyai aku. Ke betangkai lebat bekerundai deruai nya. Ku iya sambil merening ngagai tusuk antu pala ke nya betekayun atas bedilang iya dia. Nyabur ke dansah iya nya nemu mensumbar tangga sebayan melintang. Anang anang apai endu anang. Tadi mending ke jaku aku. Anang anang kelalu guai jampat mutus ke runding munyi ngedi nya deh. Ku Sumbu nguji nekup mujuk menyadi iya. Bah kati deh. Nama ngalah diri aku tu pia. Enda keh madi ditu. Ti agi madi ditu eh ke benama Begayang Bensumar Kuchit Kemali tu enda ngalah kediri aku tu. Semua sida setak ilin ili nya sik ke pepat megang ti sida iya nanah kandu nya. Pia ku iya sambil ngama ngama penajam mata nyabur inya tadi. Enda dinga deh. Uji dinga ke diaku ku dulu neh. Kati enti baka tu ke. Lapa nuan enggai nguji iya dulu munyi ku di suba. Asuh ngansah rantung nyabur di iya ke dulu nya. Endang sigi selalu dikena di nguji orang dah. Udah deh meda nya baru kitai tu nuan empu nemu. Kati ko enggau iya. Enti pala ita engkebut dia meh deh lalu ngemal ke nadai ti enti agi inya. Pia ku sumbu madah ke kunchit kemali. Lebuh iya ninga penemu pansut ke menyadi inya tadi dia kunchit kemari lalu enda munyi iya. Tak sai ke betul nya ba penemu iya tadi deh. Au jaku ke disebut sumbu nya tadi. Nyau kelama deh nya baru iya bejaku. Pelaba aku manah enggau penemu deh nya keh. Enti pia pagila aku ngempuru ke kitai serumah baru lalu madah ke utai ke disebut nya tadi. Nyadi nuan sebedau tu nya tadi aku minta dih berandau. Enggau dempi seduai melintang ngasuh seduai sedia. Tang anang ngayan kediri dulu. Kitai enda nemu deh orang baka selumbung nya. Aku sekumbai udah datai ba rumah kitai tu tang asai ku utai bisi bendar nyelai. Kada ke nya mensia baka kitai tu nih. Ni nemu engka tantu kini iya nya malik diri nyadi orang tuai. Nya alai kitai enda tau enda sedia besaup ke iya. Kad ngalah ku siku neh, nya utai teko aku. Ne patut ke enta nak nulung aku. Enda mantu aku. Pia ku Kunjit kemali bejaku enggau menyadi iya sumbu da bilik ba mua bilik nya tadi. Sumbu pan setuju ga enggau penemu Kunjit kemali nya tadi. Aaa udah putus jaku nya tadi dia sumbu pun lalu mulai kediri ngagai ruai iya empu. Taja pia iya nya tadi enda duduk tang lalu mansang ngagai ruai dempi seduai melintang. Nasit gemai nya seduai nya bedau tinduk dah. Nya alai sumbu pan lalu madah ka semua utai ke dasuh kunchit kemali padah ngagai seduai iya. Seduai nadai jaku endang setuju magang utai ke disebut sumbu nya tadi. Udah nya baru sumbu lalu mulai kediri ngagai ruai empu sereta lalu terus tama ke bilik laban malam sigi udah jauh. Tebal agi sida serumah endang udah tinduk magang semina siku dua aja orang ke agi bekedugau ba ruai diri empu. Au nyadi diatu da kitai ngelengka ka pengawa kunchit kemali dulu uhh kitai ngenang bala sida ti pengudah sida ke tasah udah bekau kalah bebunuh ngelaban sida kunchit kemali. Agi ingat kita cherita nya sida ke bebunuh bepantap ba kerangan. Nya meko jerita naka meh. Pemedis enggau pemerinsa bala satir tu mulai kediri laban jari sida iya udah dikempat magang. Lebih agi ga ngi tudah tir kenyu udah puntul jari kanan iya naka uhh buku kuan iya reti nya semua tapak iya meh nadai agi. Keba tir kaban iya nya tadi siku nama nya kaban iya siku ke selalu enggau iya nya dah. Pan da kempat kunchit kemali ka ba tunjuk. Keba deh ko jerita tadi wai nyau abis tunjuk iya muak ari kiba tang ari kanan nya bedau ga enda tembu kunjit kemali nya. Nya alai ku jerita mindah metir enggau kaban inya tadi ari endur nya nyau sama rauh-rauh nengah kampung nya tadi wai ngenat ka pemedis diri ke udah dikereja sida kunjit kemali. Kengka bala seduai iya ke agi idup dalam babas lalu nitihka seduai iya. Semina lima iku aja sida ke agi idup mulai kediri ke menua sida iya. Nyadi utai ke nyelai dah pasal abi telih ke dikempat sida Kunchit Kemali nya tadi iya nya Taja pia nya udah gerai. Udah bekau ke digusuk aki tuai selumbung ngena tanah. Tang ku jerita, abi nya gerai tang magi pedis amat. Dalam nyin tak asai ke bedau gerai nya tang abi telih nadai agi. Sekumbang ke mulai kediri nengah kampung nya tadi ti ira seduai kaban iya. Sigi agi kakai-kakai ba hari-hari ngetat ka pemedis udah bekau ka dikereja sida kunchit kemali enggau aki tuai selumbung nya. Aaa nya alai ku jerita mu nya nyau enda temu pengelama sida lima tu mulai kediri nengah kampung nya tadi. Nya baru sida datai ba menua sida iya empu. Sereta sida sebuat datai dia orang penyu begau meda pendiau sida nya tadi nyu baka kena tau diguna agi. Nasib ku jerita sida nyulih ngenatai kediri da ba menua sida iya baru laban sida ke endang sigi nemu jalai ka. Enda memunyi orang da menua ninga jerita ke tusi tir enggau bala iya lebuh sida 15 iku ke nyudah parai nya tadi lebuh ke bebunuh enggau kunchit kemali. Tir madah ke sida uhh nama nya tadi sida sebuat kalah nya ukai tentu alah laban kunchit kemali tang ketegal siku agi orang ke enda dikelala sida enda kala dipeda sida nya aki tuai. Nya ka ngalah ke sida iya pia ku tir tu madah. Nai kati ku kita ne mangan alai tulang enda telaban ke orang mangat ngenuai nya pia ku apai tir nanya iya. Enda enda alah kami apai. Bedau kala aku ngelaban orang bebunuh asai nya. Pia ku saut tir madah ka apai iya. Ninga nya nya tadi dia da apai iya lalu enda munyi. Nyadi maya nya apai apai tir tu tadi sigi nyumbas iya penuai nya alai iya nya enda ulih mindah jauh agi. Iya tu kelia ku orang ne sigi orang ke mayuh penemu iya. Penemu ke bisi dikembuan iya nya ukai semacham iya pitir tu. Iya tau ngidup ke orang lalu tau mega munuh orang. Iya mega bisi ngembuan ubat ke dikumbai orang nya tadi sakal tulang. Nyadi guna pengaruh tu iya nya orang ke ngena iya enda nemu pedis lalu enda nemu lelak. Meda anak iya ti enggau kaban iya nya tadi tak meruan kakai-kakai belama ngetat ka pemedis. Seduai iya udah bekau jari tunjuk jari ke kempat tapa udah detak dia dia nya tadi lalu murah jari enggau lengan seduai iya nya. Sereta udah diburah iya ngena ubat nya tadi nya baru seduai nya lalu jenuh laban nyu nadai tentu ngasai ka pemedis agi. Semina tak agi asai ke nyilu-nyilu ga sepi seduai iya ba abi nya. Au nyumas iya pengelama udah nya tadi baru seduai iya sama nadai ngasai ke jari seduai nya pedis agi. Aa taja pia tir tu nyunggai nyadi megai utai agi iya ngena jari kanan ne da laban iya ke nyau nadai tapa agi. Kena iya ngenggam utai laban udah dikempat aki tuai selumbung. Jari kiba iya nya. Enggai tentu nyadi ga dikena iya laban ke jarang ngena jari nya da asai ga kitai enti sigi ukai jari kitai enggai nyadi iya. Nya alai semadi nyau pemuas iya ke mansal diri belatih ku jaku ngena jari kiba nya bepegai ke utai bepegai ke duku kena iya mantap utai nya tadi nya baru iya ulih. Tang enda ga asai ke ngena jari kanan iya suba. Pia ga tudah kaban iya siku ka deka empat kunchit kemali ba tunjuk iya. Bayak agi ga nya tudah tuai nya tadi laban iya tunjuk ka deka empat nya tadi ukai muak ari kanan tang ari kiba. Aaa udah iya gerai endar dia deh ti lalu berunding deka bebalas ngayau ngalah ka kunchit kemali. Iya pedis endar ati iya ukai bula bula peda pedis penapat ati iya tadi ngenang diri empu ke udah dikereja kunchit kemali enggau aki tuai nya tadi. Ku ati iya din deh enda patu patut orang ke ngenuai nya tadi bangat enda ulih laban iya. Nya alai ti lalu berunding deka nesau semua tuai orang ke berani iya ke temu iya, iya ke udah nunduk ke iya. Deka dibai iya nganyau ngagai menua Kunchit Kemali. Orang ke berani di menua nya tadi enda mayuh nyengkaum bala Iban ngemayuh nya. Orang ke udah alah da kayau iya ngelama tu semua orang nya nunduk ke iya magang dah. Nya alai ku jerita tap tesau meti ari udah nya tadi ngiga orang ke berani nulung iya. Nya alai semua tuai di menua din iya ke temu iya ke berimbai enggau iya ke ulih padah ke iya dibai iya magang. Keba ku jerita lebih 50 iku orang ke endang tau disebut tau kayau ari bansa sida iya empu bansa Mualang. Ni ke hari Iban meh nya. Ni ke hari Maluh meh nya. Ari bansa Kayan meh nya iya ke ulih kangau ke aki yen jauh ngagai ulu puas kin. Sigi da bai iya ngayau magang-magang. Ya. Nya alai bala peninga bala menyadi kaban belayan semua kita ke duduk ba ruai rumah panjai pengingat tuai kitai tu aku minta diri ngetu ditu dulu minta ampun au enti uhh utai tu nya tadi bisi enda datai ninga kita enda ngemuas ati kita tang uhh baka kitai ke makai utai meh iya utai denah ku ira sigi mayuh tang ti enggai makai iya nyanang ngeransi orang ke manduk nya ke nya ku iya. Anang nyeput utai nya madah kediri nya nuan enda makai iya tauka tak anang bejaku. Anang meda dingai makai nya tadi nuan nya lalu ngeransi madah ke orang ke mandu lauk enda nemu mandu lauk lah. Macam meh utai disebut kitai nya tadi ngemedis ati orang ke mandu lauk. Iya kitai ngira nya kai nyamai orang ke mandu lauk nya kitai semina makai aja. Nya alai baka nya ga cherita tu tadi dah. Enti asai iya utai nya enda betul da dinga kita. Aku minta kita anang lalu ngerembai ke utai tu kiba kanan. Enggai ka bala ka rindu ka ninga jerita tu tadi enda nyamai ati. Aku empu enda ibuh aku terus terang madah aku enda nemu cherita aku. Tang aku sinu. Sinu ke bala kaka rindu ninga jerita lama nyalai aku lebuh Cikgu Mat Lala ke mai aku nya. Enda aku lalu nyebut diri kala nya tanya kita iya. Nyau ke pepuas iya ke madah madah kediri awak ke cherita nya enda lenyau tau disimpan kitai nyadi ke pengingat kitai nyadi ke cherita lama kitai. Nya alai nyau alah enggau penemu aku nya tadi. Nyuka ngaku nya nulung iya. Tang nya meh munyi ku aku dah. Aku tu ukai orang ke landik becherita, landik bekana. Tang meh laban ke sinu kita. Nangka tu udah ulih penemu aku meh. Au ti kita nyungai ninga iya madah ga aku enda baka enggai nyurut kediri dah. Laban mayuh orang ke baru bisi penemu. Orang ke bisi pemandai, orang ke bisi penau uhh penemu orang nya tadi lebih agi canggih munyi ku jaku orang diatu engka nya ga utai ke ka didinga kita. Nyadi aku minta ampun aku tu uhh kira ke nangka tu dulu meh utai disebut aku dalam ati din. Ka menyebut utai kin kia ke kiba kanan tang nya tadi. Awak ke dulu meh laban ati aku nya madah ngaku empu anang enda ibuh sanu awak ke leka ke dia. Ni ku orang meh pia ku orang madah dalam ati aku din. Nya alai aku angkat tu dulu tau nganti aku ke datai baru meda cherita tu ba tusun ke 70. Lalu ku arap ka kita mega anang ngelengka kediri anang ninggal kediri laban entu kita nya agi gagit pelaba aku agi excited munyi ku jaku orang putih ka ninga tu ujung agi. Lebih agi ba pengawa ti hari tu iya nyau ka bebalas ngagai menua Kuching kemali. Mupuk dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi purih, bisi pantih, bisi titi, bisi tali, bisi chuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai tegok laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengenda ini enda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka. Betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban.